Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ma berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar ɣur-i, ar Kola Cuisine. Ass-agi am akka tettwalim, wwiɣ-awen-d la recette ack-itt, express, teshel maḍi maḍi i uxedma, ad tt-id-twejdeḍ di dqiqa. Tagi d tamtunt, tamtunt n wass-agi, ack-itt, yerna teshel i lxedma. Donc, tebɛet-iyi-d kan, ad twalim amek ad tt-id-swejdeɣ. Donc, la recette n wass-agi teshel maḍi i uxedma, surtout i tigad d-ikeččmen si berra, ɛyant. Daɣen, tigad ur nesɛi ara lweqt i wakken ad d-swejdemt tamtunt. La recette n wass-agi teshel maḍi maḍi, ad tt-id-swejdemt s twaqqna n wallen. Di la recette n wass-agi, neḥwaǧ awren, awren, normalement ad s-xedmeɣ arqaq, mais comme awren ahan ulac inqedwa, ddmeɣ-d kan ayen sɛiɣ deg uxxam, tagi d ayemmas-nni, la semoule moyenne. Daɣen ad rnuɣ trois bols lfarina. Dagi bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. Ça dépend la quantité ara txedmem. Chaque bol d taḥbult n temtunt. Donc, nekki dagi bɣiɣ ad yi-d-teffɣent rebɛa teḥbuyin, xedmeɣ rebɛa les bols. Ma tebɣam ad wen-d-ffɣent snat teḥbuyin, xedmet deux bols. Ṣafi, mkul bol d taḥbult n temtunt. Ad as-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, ad as-rnuɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtunt, ad as-rnuɣ kul taɛmurt, chaque bol, mkul bol, ad as-rnuɣ taɣenǧayt tamecṭuḥt n lqahwa n lmelḥ, akked daɣen ad as-rnuɣ taɣenǧayt n lvinaigre, taɣenǧayt n lxeld, u ad as-rnuɣ, acu i s-rniɣ, taɣenǧayt n zzit. Après ad mélangiɣ kullec, umbeɛd ad as-rnuɣ, ad t-jemɛeɣ s waman tièdes. Kemmlet kan la vidéo, ad twalim kullec, u ad tfehmem kter u kter. Dagi zzit sxedmeɣ zzit uzemmur, kunwi ahat tzemrem ad tesxedmem même zzit n sungu, normal. Axaṭer même nekkini acḥal d abrid xedmeɣ-tt-id s zzit n sungu, donc ad txeyḍem kullec, après ad tt-tjemɛem s waman tièdes, aman immuẓɣiyen. Aman ilaq ad ilin rɣan mliḥ, u ilaq ad ilin d isemmaḍen i wakken ad awen-d-yayi di dqiqa. Umbeɛd ad tt-tjemɛem arkulli. Mbeɛd ilaq ad tt-teǧǧem ad tellexs bien, ilaq ara ad tili teḥyu mliḥ ccɣel am teɣrifin, ilaq ara ad tili teqqur, amek akken i nseyyex-as tamtunt bac i wakken ad tt-nerrek. Tagi ilaq ad tili cwiya xfifet, ur zmireɣ ad wen-d-sfehmeɣ, kemmlet la vidéo, ad twalim amek i ilaq ad tellexs temtunt-nneɣ i wass-agi. Même ma tt-txedmem akkagi, même les gestes-nni akk ifassen, ça compte, xaṭer mačči wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nwen terrayusi, ilaq ad tetbeɛem akk les mouvements ara xedmeɣ, Axaṭer nint mačči rwi kan tekkseḍ ṭṭerf, non, ilaq ad s-tefkem ṛṛuḥ i wacu akken ad txedmem. I wakken ad tṛayusim la recette, neɣ mačči rwi terreḍ s aqedduḥ, tqerṣeḍ, umbeɛd ad s-tiniḍ ur yi-d-teffiɣ ara. Aya, ilaq ma txedmem, par exemple, mačči ḥaca tamtut, yakk les recettes, ilaq ad s-tefkem ṛṛuḥ, ilaq ad s-tefkem lqima i wacu akken ad txedmem, i wakken ad tṛayusim. Axaṭer nint ma yella gzem kan terriḍ s amermiḍ, terriḍ-as lmelḥ, terriḍ-as aksum, bien sûr, ur d-itteffeɣ ara. Mais ma kul ḥaǧa tefkiḍ-as lqima-s, dinna ad awen-d-iffeɣ lqewt-nwen ack-it d aẓidan. Voilà, tura dagi ad sixseɣ ciṭaḥ ifassen-iw. Atan amek i ilaq ad taweḍ, nniɣ-awen-d ur ilaq ara ad tili d taqurant, ur ilaq ara ad tili d tayqaqt mliḥ am teɣrifin. Donc tura ad tt-refdeɣ, ad tt-rreɣ ɣer s aqedduḥ-is ad naɣummu, u ad tt-ǧǧeɣ ad tayi. Voilà, dagi sqerbeɣ-awen-d mliḥ akken ad twalim amek i ilaq ad tt-tessewṣyem. Ilaq akk ad tṣuḥem i wa d yiwet l'étape. C'est pour ça i ttinsistiɣ qqareɣ-awen kemmlet la recette arma d taggara, axaṭer nint bac ukan ad tt-tṛayusim. Nekk aql-awen-d-ttakeɣ yakk les étapes en détail, mais kunwi ilaq ad tesbibim la recette arma tekfa. Donc dagi atan ɣummeɣ-tt, wa ǧǧiɣ-tt ad tayi. Wa d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ad twalim amek ara s-kemmleɣ. Dagi mi tuyi temtut-nni-nneɣ i tikkelt tamezwarut, ad tt-id-ddmeɣ, wa s-rẓeɣ aggaḍ. Axaṭer ccɣel s la méthode-agi ad tt-ttarakeɣ indirectement, mačči ma ṭṭfeɣ ad tt-ttarakeɣ s ufus, xaṭer déjà ma tt-tettruẓuḍ akkagi, ccɣel d anaruk, mais mačči am unaruk-nni nettarak-d am zik-nni. Donc atan tuyi, muqlet mliḥ amek ara tt-xebḍeɣ, d axbaḍ kan. Ad txebḍem la pâte-nni si swadda alamma d asawen. Akkagi ad d-ffɣen akk les gaz-nni, i yerna ccɣel ilaq ad tuɣal la pâte-nni, arma tuɣal la pâte-nni lisse sufella. Dinna dayen tewweḍ temtut-nni-nneɣ, ṣafi, i wakken ad tt-nqerreṣ u ad tt-nesseww. Tura dagi ad tt-ǧǧeɣ ad tayi i tikkelt nniḍen. Nekkini ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel nniḍen, ad rreɣ i lqahwa neɣ tamtut ad tt-ǧǧeɣ ad tayi di lɣerḍ-is. Surtout ma yeḥma lḥal dqiqa. Donc dagi ad tt-ǧǧeɣ ad tayi, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ad as-ɛawdeɣ ad tt-rẓeɣ i tikkelt nniḍen. Akken i waḥed ama trois fois, ayɣer, wakken ad tuɣal, ama tuɣal la pâte-nni ad tt-twalim tger-d akk ticufuyin, i yerna tuɣal lisse sufella, dinna c'est bon, ad s-tḥebsem taruẓi. Dagi atan ad tt-id-rẓeɣ pour la deuxième fois, aql-i ad wen-d-sneɛtayeɣ les étapes en détail, i wakken ad tfehmem. Dagi tura daɣen i tuyi, dayen, je pense dagi ad tt-qerṣeɣ. Muqlet amek tuɣal la pâte-nni lisse sufella. Tekmasa ad tettqaydi, ad tettqaydi, twayam ad tennejbad akk weḥd-s, ccɣel teɛrek. Donc dagi ad tt-rẓeɣ, wa tt-ǧǧeɣ ad tayi i tikkelt taneggarut, wa d-uɣaleɣ ad twayem amek ad nesseww tamtut-nneɣ i wass-agi. Tura dagi aql-i wwḍeɣ-d i wakken ad qerṣeɣ tamtunt-nni, ad tt-heggiɣ i wakken ad tt-ssewweɣ. Dagi tura sexdameɣ la méthode-agi, tagi d la plus facile, tagi i yessehyen maḍi maḍi. Même tullas ay kumaṣin ad ssewwent tamtunt pour la première fois, tagi ad s-d-yasen teshel. Ad teṭṭfem awren, ad terrem s aḍebsi. Après, ad d-ddmem ciṭuḥ si la pâte-nni, ad tt-tqeɛdem. Ilaq ad tt-tqeɛdem, axaṭer ma tt-id-tebbiḍ akkagi teɛwej urkelli, mačči d ad tt-terreḍ akkagi s aḍebsi. Donc ad tt-tqeɛdeḍ urkelli, umbeɛd ad tt-terreḍ s awren. Mi tt-terriḍ s awren, ad tt-terreḍ s aḍebsi i wakken ad ters. Ur teḥwaǧeḍ ara ad tayi mliḥ. Donc ad nqerṣ urkelli tamtunt-nni-nneɣ, ad tt-nerr s iḍebsiyen, u ad d-uɣaleɣ, u ad twalim amek ad tt-nesseww. Dagi tura ad wen-d-fkeɣ un conseil i tyemmatin-a yesseḥfaḍen yessi-tsen asewwi, par exemple am temtunt, ad s-tebdum s leḥwayeǧ isehyen, par exemple am uqerṣ akkagi, ad qerṣent s iḍebsiyen, axaṭer ma ad tqerṣ ɣef uṭercun, ma ad tt-id-terfed, ad s-d-yas iwɛer. Donc ad teḥfeḍ qbel, ad teṭṭef la pâte, kulli ad s-ikkes ukukru, mbeɛd weḥd-s din din, weḥd-s ad teddikuvri leḥwayeǧ. Ma yella kra tewteḍ directement s ayen iweɛren, dinna jamais ad teḥfeḍ, et en plus ad s-d-yas iwɛer usewwi, dɣa ad tekreh akk takuzit. Donc ma as-tleḥḥuḍ s leḥwayeǧ isehyen, mbeɛd ad tettayi weḥd-s ad teddikuvri, ad d-tayi leḥwayeǧ iweɛren, dinna weḥd-s, weḥd-s ad teḥfeḍ. Umbeɛd déjà ma tettaṭṭaf akka la pâte, ad tettqaydi weḥd-s. Ma tafeḍ réussi yiwet tikkelt, dinna ad tḥir, ad tuɣal ad tesseww, ad tḥir weḥd-s, am teqqar: "Awi-d ad ssewweɣ, awi-d ad xedmeɣ, awi-d." Donc ma tkumaṣaḍ s lḥaǧa iweɛren, ad ternuḍ fell-as isuɣan, dinna jamais ad truḥ ad tesseww, jamais ad tqerreb ar tkuzint. Tura dagi atan ad s-zeggiɣ akk awren-nni izaden, après ad tt-rreɣ s aḍebsi, après ad t-ɣummeɣ akk s uṭercun, ad rsent ciṭuḥ kan le temps deg wayeg ad d-teḥmu tferraḥt-nni deg waydeg ad ssewweɣ tamtunt. Ṣafi, ad tt-qerṣeɣ, umbeɛd i d wamek ara ruḥeɣ ad ceɛɛeɣ i tferraḥt-nni, xaṭer ma ifat ceɛɛeɣ i tferraḥt-nni, nekkini ttqerriseɣ dinna, ur tettrusu ara temtunt-agi. Netta-nni, mi kfiɣ irkelli, kfiɣ-tt akk s uqerres, umbeɛd qeɛdeɣ-tt irkelli, sefḍeɣ-d apuṭaji-inu, qeɛdeɣ-d irkelli, ad ruḥeɣ ad ceɛɛeɣ taferraḥt. Le temps ay ad teḥmu kan tferraḥt-nni, ad tkumaṣim ad tessewwayem tamtunt-nwen yiwet yiwet. Tura, dagi tura atan kfiɣ, ɣummeɣ-tt, taferraḥt tḥemmu. Donc muqlet ma s-kkseɣ aṭercun, amek rset di dqiqa, di dqiqa tuya. Donc ad tt-id-smireɣ s aɣerbay, ad s-zwiɣ akk awren-nni izaden i wakken ur iḥerreq ara di tferraḥt. Xaṭer ma smireɣ-tt akka seg uḍebsi directement tferraḥt, muqel acḥal n wewren, aṭas, donc ad iḥerreq akk daxel tferraḥt-nni, ur d-teffeɣ ara temtunt-nni telha. Tagi d la méthode taqdimt i sexdament tyemmatin-nneɣ. La méthode-agi normalement ilaq ara ad truḥ parce que d la méthode telha mliḥ, pratique u teshel. Menwala ad isebb tamtunt akkagi. Après mi tt-rriɣ s aɣerbay, ad tt-awiɣ ɣer tferraḥt, umbeɛd ad s-wteɣ irkelli, u ad teffi mi tqeɛɛed irkelli, ad s-xedmeɣ taṭuct di tyemmast, u ad s-sneqseɣ ufurnu, u ad tt-ǧǧeɣ ad teww di lɣerḍ-is. Dagi afurnu ur ilaq ara ad iserreḥ mliḥ, ur ilaq ara ad iḥkem daɣen maḍi maḍi, ccɣel di tyemmast kan, i wakken i tamtunt-nni ur tettcaḍ ara, u ad d-teww akk daxel, u ad teɛdel akk tiwwin-ines. Akka, de temps en temps, ad teggarem tiṭ-nwen, ad tt-id-tesnaqayem s wadda, u ad twayem ma tewwa neɣ ur tewwa ara. Dagi tura tamtut-inu tewwa, ad tt-id-qeyybeɣ. Attan la méthode amek tettayeɣ nekk tamtut. Ad terreḍ la spatule-inem ama d tayemmast, umbeɛd ad terreḍ afus-im daɣen sufella si tyemmast, u ad tt-id-qeyybeḍ. Teshel maḍi maḍi. Donc dagi sɣezfeɣ-awen la vidéo seg wamek i tt-rriɣ ɣer tferraḥt, ḥala ma kkseɣ-tt-id tewwa. Donc kemmlet la vidéo ama d taggara, ncallah ya Rebbi ad tawim akk lfayda. Ncallah win ixuṣṣen deg usewwi n temtut, ass-agi ad d-yeffeɣ professionnel sɣur-i syagi si Cola Cuisine. Tura dagi ad wen-d-mleɣ amek ad tt-id-tesmirem seg uɣerbay. Voilà, ad d-tettim aɣerbay-nni. Après, ma dagi, ma tessitim akkagi i la pâte-nni wakken ad tt-tqeɛdem di tferraḥt, ilaq ad tt-tessitem mliḥ mliḥ. Ad d-tekkatem si yeryaf, akkagi ad tt-id-tekkatem, u ad tt-tessaɛdiyem, ilaq ad d-teffeɣ akk d timdewwert, yernu ilaq ara lǧiha tessa aṭas, lǧiha ur tessa ara, ilaq ad d-teffeɣ akk li teɛdel, i wakken ad d-teffeɣ ur tesɛi ara ul daxel. Dagi kul yiwen amek i tt-iḥemmel, wa iḥemmel-itt ad tili zuret, wa iḥemmel-itt ad tili rqiqet, nekkni dagi nḥemmel-itt d tarqaqt, segmi i s-wteɣ mliḥ. Après, ad s-txedmeḍ taṭuct di tyemmast, umbeɛd ad tt-terǧuḍ ad teww, u ad tt-tettiḍ. Kemmlet la vidéo ama d taggara, axaṭer ass-agi sɣezfeɣ-awen la vidéo. Donc, ncallah ya Rebbi ad tawim lfayda meqqren sɣur Cola Cuisine. Dagi ma ad tt-tqeyybem, ilaq ad tt-tessitim cwiya, ma s yaqi kan, i wakken kan ad d-wwen wiyeryaf-nni, u ad d-ɛdi akk tiwwin-ines. Am akka tettwalim akk di la vidéo-agi i d-xedmeɣ. Attan mi tt-id-ttiɣ, mazal yiwet n lǧiha ur tewwi ara, donc ad tt-kemmleɣ ad teww s yaqi-s. U ad d-nemyiyet ma teww temtut-agi, ncallah. Attan tura temtut-nneɣ i wass-agi, amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt, même lbenna-ines bninet. Teffeɣ-d xfifet, ur tberrez akk daxel. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-tessiyem, ar kut ttɛeddi zemreɣ, axaṭer la recette-agi telha mliḥ. Ṣṣeḥ llant aṭas les recettes n temtut, mais tagi bninet, bninet, yerna xfifet, puisque s lfarina xfifet mliḥ mliḥ. Donc ncallah ad tt-id-tessiyem, u ad kent-teɛǧeb. Tura dagi, ad wen-d-gezmeɣ yiwet, u ad twalim amek i d-teffeɣ daxel, teffeɣ-d ack-itt. U U ma terɣa mliḥ, ur tt-sipurtin ara ifassen-iw, xaṭer akken i tt-id-kkseɣ d taneggarut i d-kkseɣ seg ufurnu. Gezmeɣ-tt-id s tmeqstin, mais ur d-iban ara le résultat-ines bien, xaṭer teḥma. Donc, atan wellah ad d-teffeɣ acki, teffeɣ-d tberrej akk daxel, teffeɣ-d teččur d les trous, même lbenna bninet aṭas, aṭas, attan ad tedduxu. Wellah mazal ad tedduxu, donc, voilà, atan amek i d-teffeɣ. Tura dagi, ad wen-d-mleɣ amek i gezzmeɣ nekkini tamtunt, u amek i tt-ttarraɣ, amek i tt-id-ttprizentiɣ. Ḥemmleɣ ad gezmeɣ s tmeqstin, i wakken ur tettxentir ara irkelli. Attan tagi mi semmḍet, tban-d acki-tt. Atan tura amek i d-teffeɣ, u teffeɣ-d, ma sha Allah, même lbenna-ines bninet. Donc, nekkini anegzum gezzmeɣ s tmeqstin, i wakken ad teɛdi irkelli. I wakken axaṭer s tjenwitt, tesxentir-itt tjenwitt, mais seg wasmi d-découvriɣ timqestin, kulci s tmeqstin i t-gezzmeɣ. Tura dagi am akka tettwalim heggaɣ-d aḍebsi, rniɣ taqerɛet n zzit uzemmur, wa ad kemmleɣ la recette-inu arma d la fin, amek i tt-ntett zik, nettḥemmi akken ma tt-id-nekkes si tferraḥt, ad d-nebbi ciṭṭaḥ, wa s-nerr zzit uzemmur, wa tt-nečč. Tesɛa yiwet lbenna, ḥaca win i tt-iɛerḍen akkagi i yeẓran lbenna-ines amek tga. Yegra-yi-d kan ad wen-d-iniɣ, semmḥet-iyi ma seqḍeɣ-ken, cehhiɣ-ken di lǧennet. Ncallah ya Rebbi ad tjerrbem akk la recette-agi, wa yi-d-terrem s lexbar. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.